Документсӑр ӗҫлекен пулмалла мар. Шупашкарта конвертпа укҫа тӳлекенсене тупса палӑртас тӗллевпе ятарлӑ рейдсем иртеҫҫӗ. Хальхинче прокуратура тата Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем муниципалитет объекчӗсене тӗрӗслерӗҫ. Шупашкарти 132-мӗш ача сачӗ трактор тӑвакансен урамӗнче вырнаҫнӑ. Унӑн ҫуртне 30 ҫул каялла купаланӑ. Унтанпа тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Халӗ бассейна ҫӗнетеҫҫӗ, урайсемпе алӑксене улӑштараҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсене вара кунта тӑрӑшакансемпе ӗҫ килӗшӗвӗ тунипе туманни кӑсӑклантарчӗ. Рейд пӗтӗмлетӗвӗсем ҫапларах. 132-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакан кашни ҫыннах саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Кун пек рейдсене малашне те ирттерме палӑртнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫлев саккунне пӑсакансене административлӑ явап тыттараҫҫӗ, штраф тӳлеттереҫҫӗ. Сӑмах май, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта документсӑр ӗҫленӗ 6000 ҫынна тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн 5000-шӗ ӗҫе официаллӑ майпа вырнаҫнӑ. Ҫавна май хула бюджечӗ 4 миллион тенкӗлӗх пуянланнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.